These three words are such different in meaning but such alike in pronunciation. Nieve, nueve, nuevo. Nieve. The I in Spanish sounds I, like sí. So, nieve. ¿Puedes adivinar quién es Blancanieves? Nueve. Nueve. Como 9 planetas. Oh no, Plutón ya no es un planeta. 9 meses de embarazo. Nuevo o nueva, depending on the gender. That's my favorite word. ¿Qué cosa nueva quieres tú? By the way, did you know that de nuevo means again? Try to repeat this. Tuve que limpiar la nieve de nuevo a las 9. What about if you say, tuve que limpiar la nieve de nuevo a las 9? Can you do that?